أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: الآثار وقال أبو الدرداء: قلت يا رسول الله، دلني على عمل يدخلني الجنة. قال: لا تغضب. Abu Darda pernah berkata, "Ya Rasulullah, tunjukkan kepada ulun satu amalan yang amalan itu menyebabkan ulun masuk ke dalam surga." Nabi menjawab, "Jangan marah." وقال يحيى لعيسى عليه السلام. Nabi Yahya pernah berkata kepada Nabi Isa alaihimassalam, "لا تغضب." Jangan penyangitan. قال: لا أستطيع. Kata Nabi Isa, kalau hatiku itu pasti panas. Aku kada kawa membuang panas di hatiku, walau aku kada hamuk. ألا أغضب، إنما أنا بشر، karena aku manusia. Jadi panasnya basyariah di makom nabi dan rasul pulang. قال: لا تقتن مالا. قال: هذا عسى. Jangan kau memiliki lawan harta. Kalau ini, jar Nabi Isa, ada kemungkinan besar. وقال صلى الله عليه وسلم: الغضب يفسد الإيمان. Bermula hamuk, menyangit, marah, bahahancur, betitimpas, betitinjak, itu merusak akan keimanan seseorang, merusak akan ingat bahwa semua takdir daripada Allah. Jakanya ingat ini takdir daripada Allah, maka hilanglah marahnya. Tapi bila inya marah, itu lalu kada ingat lagi lawan takdir. Malah nang diingatnya adalah usaha ikhtiar makhluk. Malah yang diingatnya salahnya makhluk. Akhirnya marah inya, akhirnya hamuk inya, lalu bisa menyakiti, memukul, meninjak, bahkan sampai membunuh. Jaka seandainya sadar semua ini gawian Allah Ta'ala, walaupun melewat manusia ataupun melewat benda-benda, ingat inya semenyaan ini gawian Tuhan, berarti inya berhadapan lawan Tuhan, maka kada wanilah marah inya kepada Allah. كما يفسد الصبر العسل, sebagaimana merusaknya akan sesuatu yang pahit seperti ampadu akan manisnya madu. وقال صلى الله عليه وسلم: ما غضب أحد إلا أشفى على جهنم. Seseorang saat marah, inya itu sudah dekat dengan yang namanya neraka jahanam. rajulun ayyu syai'in asyaddu, apa yang paling luar biasa? Qala ghadabullah, nang luar biasa itu marahnya Allah. Qala fama yub'iduni min ghadabillah. Kemudian laki-laki tadi berkata, apa amalan yang menjauhkan ulun dari marahnya Allah? Qala la taghdab. Supaya nyawa jangan disanguti, nyawa jangan menyangit. Al-athar, qala al-Hasan, ya ibna Adam, kullama ghadibta wa wasibta yushiku an tasiba wasbatan fataqa'a finnar. Wahai manusia, setiap kali kau marah, lalu hamuk, beluncat-luncat ke sana kemari, hampir-hampir sekali luncatan itu kau jatuh ke dalam jurang api neraka. Lakas masuk neraka urang nang penyangitan. Wa an Dzul Qarnain annahu laqiya malakan minal malaikah, bahwa Dzul Qarnain pernah bertemu malaikat. Faqala allimni ilman azdadu bihi imanan wa yaqina. Lajari ulun satu pangatahuan yang menambah-nambah iman dan keyakinan. Qala la taghdab. Jangan marah. Fa inna syaitana aqdaru ma yakunu ala bani Adam hina yaghdab. Syaitan itu lebih menguasai dengan manusia ketika inya marah. Faruddal ghadab bil kauni wa sakkinhu bit tu'adati. Lawanlah marah dengan menahan hawa nafsu. Tenangkanlah marah dengan mengamalkan kasih dan sayang, bukan hamuk. Wa iyyaka wal ajalah, fa innaka idza ajalta akhta'ta hadzak. Jangan menggawi sesuatu itu bedadas. Karena bilanya bedadas, ikam kena banyak tersalah dan kehilangan sesuatu yang harus ikam dapatkan. Tatinggal ada. Wa kun sahilan layyinan lil qarib wal ba'id. Hendaklah engkau lemah lembut dengan orang dekat, kula atau kada kula. Wala takun jabbaran anida. Jangan kau keras dan kasar. Nah, jadi marah sifat di dalam hati semalam itu diumpamakan api yang bernyala-nyala. Yang meniup akan api tadi bertambah-tambah besar adalah sifat sombong di dalam hati, yaitu sifat selalu ingin diturut dan diasi. Pedoman hidup orang sombong harus diturut, ujar inya, harus diasi. Apabila ada sesuatu yang bepelampangan, berbeda, kada sama lawan kahandaknya, inya merasa kada dihargai. Marahlah hatinya, panas timbul. Nah, betambah-tambah panas karena sombong yang ada di hatinya. Perasaan kada dihargai, perasaan tersinggung, itu nang membuat marah itu bertambah nyarak. Dan lagi sifat menyalahkan orang kada melihat kesalahan sorang. Itu pun meniup-niup akan marah itu tadi. Nah, apabila seseorang itu harus jarnya inya diturut lawan bilanya memandang urang aja nang salah, itu akan dikuasai oleh marah. Lalu marah tadi menghilangkan akal normalnya. Apabila membara besar, masuklah marah tadi ke otak dan ke hati, hingga hilang kontrol. Masuk ke tangan, menampar urang. Masuk ke batis, meninjak. Buktinya kada terkontrol, tuntung marah, napa? Menyesal. Adapun orang yang menghukum akan orang yang salah, itu bukan marah. Itu bukan marah. Seperti memukul akan burit anak, tapi jangan melukai. Seperti napa? Bini nang kada maasi, kada dikawani guring. Itu hukuman. Marah kada. Orangnya memukul anak santai. Orangnya memukul anak masih kontrol. Kada hilang kontrolnya. Justru itu inya gin memukul ada aturannya. Kada melukai, kada nang anu tuh, apa, parang ditimpasakan, kada. Kada lepas kontrol. Inya hukuman, bukan marah. Nah, orang marah tuh lepas kontrol. Jadi, hilang kontrol diri. Nah, ini bahaya. Jadi, supaya jangan marah, mengontrol lawan otak, satu, kita harus sadar, kemungkinan paling kada nang salah tuh kita. Kada urang tuh nang salah, kemungkinan kita nang salah. Supaya ada pahaman kita yang salah, ingatkan bahwa yang terjadi di hadapan kita ini adalah gawian Allah. Jadi menghadapi Allah, Allah kada salah. Nang salah siapa? Sorang. Bisa jadi dosa-dosa bahari nang maulah sorang jadi kaini. Hukuman datang dari Allah. Maka memandang inya akan dirinya yang salah. Lalu inya marah kepada dirinya, kada ke orang lain. Walaupun nang membuang kulit pisang itu urang. Sampai inya tedangsar. Batu barikit tapulang paku picik di burit. Baangkat burit, kapala pulang tahangkup, dobol hukuman. Walaupun nang membuang kulit pisang tu manusia, tapi inya memandang ini adalah gawian Allah lawan dirinya. Nang bujur Allah, nang salah inya. Kada wani menyangiti Allah cubaan. Mana dipicik Tuhan di hidung. Satu. Lalu ujar Nabi bawa baudu. Tu gambaran hati tadi. Bawa mandi, mucil jua, bawa sembahyang taubat. Nah, supaya kita jangan maitihi salah urang, tapi maitihi salah sorang. Itu mengurangi marah. Itu mengurangi. Paling kada mun sadar nang itu tadingin utak sedikit. Cuma kita ini bungul-bungul pintar, berapa kali bungulnya? Nah, dua kali. Bungul-bungul pintar. Banyak kada ingat pada ingat. Akhirnya nang terjadi di lapangan, kita ini marasa bujur, urang nang salah, lalu kita karasi. Nah, timbul mangarasi, lalu handak mawujudakan nang kita marasa bujur tadi. Ada ja nang mampelampangi, lalu hamuk haja ta, lalu sangit haja ta. Karena marasa bujur. Nah, ini nih, bujur parasa inya. Ada nang mampelampangi, lalu hamuk haja ta, lalu sangit haja ta. Kenapa sangit tu timbul, marah itu timbul? Nah, karena nang diitihinya urang salah, inya bujur. Jam 3 tuh nyaring menyetel mic di langgar nih. Jam 3 mengaji jua pang nang disetel, kada dangdut nih. Marasa bujur, nah ini nang mauknya nih. Kada mempertimbangkan keadaan, kenyataan, setel ai Quran. Ada nang menagur, digamati pang, kalu pina di higa rumah ada urang bagaringan atau balum bangun lagi, jam 3 jua hanyar, subuh jam 5, berarti 2 jam lagi. Cuma nang ngaran marasa bujur dengan memandang inya jinya handak menggaraki urang, rasa bujur, sangit. Sangit maksudnya tasinggung. Jadi dari rasa bujur ditagur urang timbul tasinggung. Hah? Nah, tasinggung tadi tu bara nang cagar banyala. Lalu sombong itu nang maniup bara tadi. Hah? Inya jinya harus didukung. Nah, ini nih. Inya harus dibenarkan. Ada nang mempelampangi. Lalu rasa harus didukung, harus dibenarkan. Nang meniup bara tadi, bara tersinggung tadi. Benyala, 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 lalu jadi api nang bakobar. Marah itu bila menguasai, hilang kontrol, gawiannya kadada nang bagusnya. Nah, ya nang turun, Pak. Siapa nang mahalangi? Ada timpas banar ai. Jakanya lah, siapa nang mahalangi? Ada bari duit banar ai, se-M. Kada ada urang marah kaya itu. Pasti pandirnya nang kada kakaruan. Tu urang marah. Urang marah tu pandir pasti mun kada timpas, bunuh, tinjak, tampar. Itu jadinya kada ada taatur lagi, kada kontrol lagi. Nah, jadi langkah pertama menghilangakan sifat pemarah, salah seorang jua kalo. Nah, mintu aja. Salah seorang jua kalo, kalo barang dulu. Kada usah yakin kalo. Dan hargailah kehendak orang. Nomor dua, supaya hilang marah. Jangan mangancang kahandak sorang aja nang dikajal. Mun kahandak sorang ja nang dikajal, ya sombong tadi. Nah, kemudian lagi, wa an Wahab ibni Munabbah, Munabbih, dua baris. Anna rahiban kana fi sauma'atih. Seorang pendeta lagi asyik di tempat ibadatnya. فأراد الشيطان أن يضله. Maka syaitan ini dasar gawiannya handak menyesatakan urang. Bahkan pendeta tu disasatakannya. فلم يستطع, tapi kada tambus. فجاءه حتى ناداه, datanginya oleh si syaitan lawan si pendeta tadi. افتح, bukai pang lawang. Jadi munnya membukai tetahan beibadat nih. فلم يجبه, kada diherani sidin. فقال افتح فإني إن ذهبت ندمت. Ujar setan, bukai pang, mun unda bulik nah menyesal nyawa, unda cagar ada nang dibari. فلم يلتفت إليه, kada jua membukai si pendeta tadi. فقال إني أنا المسيح, ujarnya setan, unda nini Nabi Isa. Nah, sakali aku hanyar menemui setan bedusta nah. Jadi rajin jujur-jujur aja setan. Unda Nabi Isa, ujar setan. قال الراهب وإن كنت المسيح فما أصنع بك؟ أليس قد أمرتنا بالعبادة والاجتهاد ووعدتنا القيامة؟ Kalau engkau bujur Nabi Isa, apa yang harus kulakukan? Maka pian menyuruh beribadat dan menjanjikan kiamat pasti datang. Baapa bepependeran? Pian ja menyuruh menggawi kebaikan. فلو جئتنا اليوم بغير لم نقبله منك. Kalau pian Nabi Isa datang cagar merubah menyuruh nang lain, لم نقبله منك. Kami kada maasi. فقال إني الشيطان. Anu, jar setan, anu, ulun setan. Akhirnya jujur jua tuh. Ulun setan. وقد أردت أن أضلك فلم أستطع. Ulun ni niat handak menyesatakan pian, cuma kada mampu. فجئتك لتسألني عما شئت فأخبرك. فجئتك, mun kaini ulun baelang ka wadah pian ni untuk menjawab apa pertanyaan pian. Nah, فأخبرك. Aja, apakah, apakah? فقال ما أريد أن أسألك عن شيء. Unda kada perlu lawan nyawa betakun ni sidin. قال فول مدبرا, bulik ai iblis asa liut. Gagal. فقال الراهب ألا تسمع؟ قال بلى. Anu, jar pendeta tadi, anu, tapi sini dulu nyawa setan. Hakunlah nyawa mendangari unda? Oh, hakun banar, jar setan. أخبرني, padahakan pang lawan unda. أي أخلاق بني آدم أعون لك عليهم؟ Apa sifat manusia nang nyawa tu jadi nyaman menguasai inya? Apa, padahakan lawan unda. قال الحدة, pangarasan. Nah, jadi siapa pangarasan ni lain pangajungan lah. Lain. Ini pangarasan. Karasi barait. Nah, itu iblis nyaman banar maulah hual lawan urang tu. Urang tu diulah iblis behual gampang. Bakalahi, betimpas, betampar gampang. Kenapa? Inya pangarasan. Kada mahargai apa urang. Apa urang tu. Inya A, urang B, karasinya. Inya B, urang A, karasinya. Jaka bakakalah aja. Bakakalah. Ujar arwah bahari tu bakolkolah. إن الرجل إذا كان حديدا قلبناه كما يقلب الصبيان الكرة. Bila sudah urang tu pangarasan, kami membolak-balik itu manusia nang pangarasan tadi, ujar setan, seperti membolak-balik, menyepak-nyepak kakanakan lawan bola. Tasarah kami. Han, jadi pangarasan. Pangarasan. Mentang-mentang tuha pangarasan, harus diasi, harus diturut. Bila urang kada maasi, timpas. Bila kada batimpas, no, ya Allah, mudahan katulahan saalaman. Wah. Mentang-mentang tuha, nah, atau mentang-mentang jabatan tinggi harus diturut, mentang-mentang alim harus diasi, mentang-mentang sugih harus diasi. Akhirnya yang lahir bara dari sombong tadi, bara marah. Nyangitan. Dan urang panyangitan ini nang dipandernya pamulaan api banyala tu aib urang. Amun kita malihat urang tapalampang lawan kita, lalu mamander aib inya, nah, marah kita naik. Tapi amun kita malihat urang tapalampang lawan kita, lalu kita bapikir, unda kalo nang salah, unda kalo nang kada mangarti, insya Allah kada naik emosi. Insya Allah. Takui jadi ranjah urang di mana? Di lampu merah. Asik menyalai rokok. Nah, basinggah di lampu merah. Stop, melihat pang angka lawas lagi nih. Mengeluarakan ai lawan ketesang lawan apa? Rokok. Asik menyalai, takui jar. Di belakang meranjah. Talatat ka muka mintu, ketesan melacung, rokok patah. Maka syutingannya bisi. Hanyar nukar tu gin butang. Kan sesuatu nang kada dikahandaki nih. Ini kada dikahandaki. Nah, merasa bahwasanya kita bujur, nah ini nih. Nang muncul unda bujur, di belakang unda salah. Lalu dikontrolnya langsung oleh emosi secepat kilat. Lalu membaliki jata. Kada bemata bungul jar. Nah, lihat bahasa urang hamuk. Urang hamuk tu kada terkontrol lagi. Kada bemata bungul, tahu aja sudah. Jadi diterangakannya jua, kasihan. Rem unda blong. Sudah jua dijawabnya jua sudah, rem unda blong. Dan bebukti waktu handak stop tu medai di belakang ni cericit-cericit. Sandal gapit. Banu ja bebukti aja jua sudah, kada bedudustaan jua inya. Nah, jar kaitu. Inya turun batis. Merem nih, kada kawa lagi sudah, dagoi. Kada basengaja Allah. Nah, tapi nang ngaran urang sudah mengucik kesalahan urang, urang bilanya jauh-jauh tu ja bagamat mulai. Tahu ja sudah rem blong. Batis kada kuat jua merem, urang bagagamat. Kada kawa lagi dah, urang sangit ni kada kawa diterangkan. Hamuknya iya. Lawani ja, maginnya sama kaya maniup ta. Nah. Iya nang tinjaknya kendaraan urang nang meranjah ta. Ha, tagapit, batis dipelang. Ha. Kagagancangan maninjak ban urang. Pas kada kawa mancabut. Jadi nang diisi kendaraan nih lah, nang ditinjak nih. Handak sangit ada jua, lucu ada jua. Kada kawa mancabut. Aduh, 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 ya. Maka tadi hamuk timbul baaduh. Membari supan. Salah apakah jar kita unda ni? Iih. Apakah salahnya? Mungkin subuh tadi kah, malam tadi kah salah, rokok patah. Inya kada pasti salah tu di saat itu, bisa ja pagi, bisa ja malam, hukumannya siang, bisa ja. Kada tahu pang kita. Nang jar urang bahari, dusa bahari, wahini hukumannya, bisa. Kada tahu pang kita. Cuma nang ngaran kita ni rasa bujur tu pas hatan nitu nah bujur jua pang. Begamat sudah no rem trap, nahap sudah. Babaya tuh melaju uma patah rokok, ya Allah. Sudah rokok melacung, ketesan melacung, anu kaca helm ni babulik. Babulik kaca helm. Oh, kena hidung mah pulang. Aduh. Ya handak kada menyangit. Munnya ingat bahwa sorang nang salah, kada langsung menyangit pang. Insya Allah tu kada menyangit. Insya Allah. Urang panyangitan tu ikam nang manyalahakan urang pala tarus kada nyalahakan diri. Kucing manyubarang ja dipadahakannya salah, disangitinya. Bila inya tu manyalahakan kucing sudah, disangitinya tu pang kucing tu. Sampai dicarinya ampun kucing ni siapa? Kan urang sangit ikam. Bilanya taitihi salah urang, nah, salah kucing, jaka taitihi salah sorang. Maka kucing ni kam, ya Allah, inya manyubarang tu kada pelingau-pelingau lagi. Kayapa jar kucing dah pelingau-pelingau, spion kada bisi. Nya, inya manyubarang. Gitu, iya. Malapasakan kucing, tiang listrik kena. Takui. Jaka sadar, eh, dosa apa, aku salah apa, minta ampun ulun Tuhan ai. Minta ampun ulun. Kada pikirakan lagi pang kucing tu. Kada tapikirakan kucing, ni kada. Mau apa nah kucing ni tu jar. Manyubarang kada bapapadah lalu. Kayapa inya handak bapadah, bahasa aja lain. Oh, ni kucing utuh, ni kucing utuh ni jar. Unda bungul banar dahaga kena utuh tu. Utuh, utuhnya di Jakarta. Tahu kisah lawan kucing. Inya sangat kada kawa ai. Utuh Gabin bisi kucing. Utuh Gabin ni mun mati dipatak di Martapura aja. Kada kawa di Banjar sini. Malarak. Babanyu. Kawa Utuh Gabin di Banjar dipatak. Sadang di padang karing di Martapura situ. Buat di tabala Utuh Gabin mati. Patak di Banjar. Bungkas tukang tabala. Ngaran Utuh Gabin badahulu dimapa? Itu pang lah, taitihi salah urang, taitihi bujur sorang, hamuk ai. Sombong meniup pulang bahwa sorang tu kada harus kaya itu. Harus dihormati, oh, dimudahkan. Diasi, diturut, ada nang kada menurut, tasinggung. Nah, tasinggung tu awal. Jadi urang panyinggungan itu urang nang baisi bara emosi. Nah, ya. Wa qala Khaizamah, "Asy-syaitan yaqulu kaifa yaghlibuni ibnu Adam, wa idza radiya ji'tu hatta akuna fi qalbih, wa idza ghadiba hatirtu hatta akuna fi ra'sih." Bagaimana bisa mengalahkan akan daku, ujar setan, manusia. Karena bila inya ridha, aku guyang hatinya supaya inya ampih ridha. Woi, setan ni urang kada pemutus asaan. Bila urang tu lah senang, diguyangnya sampai urang tu pusang. Apabila urang tu marah, mengetek ja lagi inya di atas kapala. Kada perlu digoda-goda, inya sorangan nang hamuk. An jadi marah ni, masya Allah. Wa qala Ja'far bin Muhammad, "Al-ghadab miftahu kulli syarr." Bermula panasan, emosi, marah, itu pembuka segala dosa dan kejahatan. Jadi mudah-mudahan kawa manahani lawan sangit, lawan marah, justru itu, kalau lawan anak jangan sampai marah, kena takutnya kada terkontrol, akhirnya baucap nyawa kada unda ridhoi dunia akhirat, kan jadi mudarat si anak. Atau laki, nah, jangan marah, ditahani marah, dikuasai. Ya kalo, jangan maitihi salah urang, itihi salah sorang. Itu mengurangi marah. Amun taitihi salah urang, ya kena lawan anak bisa taucap, nyawa kada unda ridhoi dunia akhirat. Nyawa unda talak sajuta. Ayo. Ya, karena emosi. Jadi mun handak lawan anak tuh, hakun nyambat bungul, tambuk, atau lawan bini bungul, tambuk, bangsat, hantu, tembunau, kada bautak. Mbah, kada apa-apa. Maksudnya salah jua. Cuma munnya asik marah, unda talak sajuta nyawa, berapa kali tiga tuh? Ha, jadi mun talak tiga nitu sudah kada kawa dibebulikan lagi, kecuali napa? Kawin lain bebiniannya, kawin dulu ke lain dan marasai madu masing-masing. Artinya betutui dulu. Nah, malam pertama misalnya betutui nang si lalakian lawan bini nih. Isuk rencana handak ditalak nih, jadi jar nang bini kada usah gin. Nyaman nang ada. Napa habar? Marah itu tadi bahaya bisa. Mun handak sangit, baik sangit bungul tambuk daripada nya kan wahini talak nih jar. Kadang-kadang bebinian jua basuara, ampihan kah jar. Han. Ampihan jar urang, jangan baucap nang kakaya itu. Maka lalakian ni pulang pinanya bila dipancing-pancing kaya itu managuk. Kada mamatuk lagi, managuk. Ampihan kah kita jar. Betalak di mana ya? Nah. Ayo talak ini. Betalak nyawa sejuta. Nah, jatuh am sudah. Sian. Iya nang lalu mitihi nasib nyawa lah ya. Mitihi nang dalam salawar nah. Apa? Jadi caranya manahani marah lawan anak, maklum lah, ya Allah. Nak, sembahyang nak, dahulu ja pian gini. Ma dusaku bahari ni. Nah, takurang jua sadikit. Dusaku bahari ni. Aku bangat lagi pada inya lawan kuitan nih. Aku samalam kuitan menyuruh sembahyang, aku bukah. Ada ni kada pang. Nah, nak, besubuh nak. Besubuh ja pian gini. Kena nak ai bedosa. Ulun jua nang bedosa. Han, takena metu. Anak nih metu. Adonannya kah kada sampurna, kada mangarti jua. Jadi bisa bahasa metu ini. Sian. Namunnya sadar, ih dusaku. Lalu anak nang kaya itu, lalu si kuitan tadi meminta ampun kepada Allah. Dan meminta ampun kepada kuitannya, si abah tadi. Atau mun abah mama mati, inya maamalakan Rabbighfirli wali walidayya. Ujar inya, anak unda ni baik amun dosa unda kadada. Di antara dosa unda lawan Tuhan ada, lawan kuitan ada. Jadi wajar Tuhan menghukum kaya ini anak lawan unda. Bukan unda harus memarahi, memukul, meninjak, itu solusinya. Kada, solusinya unda sababnya jadi inya kaya ini. Berarti unda nang minta ampun. Iya nang lalu Rabbighfirli wali walidayya, ujar Nabi, birru aba'akum tabirrakum abna'ukum. Baktilah nyawa kepada abah mama nyawa, niscaya anak nyawa bakti kepada nyawa. Amunnya kita durhaka kepada kuitan, hukumannya anak lawan kita durhaka jua. Hah? Mun kita berdosa lawan Tuhan, hukumannya macam-macam. Nah, lalu man lazimal istighfar, siapa merasa berdosa lalu meminta ampun, nang sempit jadi luas, nang kusut jadi tehurai, dan insya Allah bila sudah utak nyaman, rezeki datang. Nah, lalu iblis behimat inya menyuruh utak lawan hati kita menyalahakan urang. Nah, ini iblis nih. Akhirnya kita panas, marah, dan kada minta ampun. Padahal solusinya minta ampun. Itu misal, bini ke disuruh berjilbab, malam cil. Bilang hapus, berjilbab yang lah. Rambut-rambut ulun, sarah ulun ai. Perlu jua ulun berbunga-bungas, kada pian ja pang nang berbunga-bungas. Kada masalah bungas. Ini masalah tutupi aurat. Bungas kah kada kah? Pian ini kada mengerti. Hidup itu ada nilai. Bilanya kada bungas dihina urang, bilanya bungas dipuji urang. Kalau aku memuji ikam berjilbab, rasanya cukup di dunia ini aku yang menilai. Kada perlu urang. Itu ujar pian. Melawan, melawan liwar. Ya Allah. Asa dikerokot dinosaurus hati laki. Supaya jangan marah, pandang dosa sorang, salah sorang, sorang dihukum kaya ini. Lalu kena bepandang, ya kaya, sabar ai lah di hati nih. Jadi, anu, tapi kena lah berjilbab. Kada usah nyuruh ulun. Pian aja atur diri pian begawi kada? Ujar pulang. Kebetulan nih dasar bujur. Jadi ngitu diajarnya. Kekurangan sorang diajarnya. Sian laki. Kaya siput. Handak nang laki cagat nih. Wahdaniyat. Jadi jar nang laki, ya, kita guringakan nang halus ya. Ini bahasa mantiknya nih. Kita mengguringakan nang halus. Sarik. Padahal hadis, bila laki handak, walaupun di atas apa, tunggangan, julung. Ini babagus-bagus sudah laki bapender. Yang kita guringakan yuk, nang halus nih. Ngalih. Ning ini mun masih bangun, aku nang kada kawa guring. Istilahnya nih, bahasa mantiknya. Kada, kada, kada. Han kada boleh. Lalu beurut dada laki. Maka bila laki nang ini nalah sangkal mangkal, maka tu Tuhan kada meherani bini itu sampai hilang sangkal mangkal laki. Ayo. Apa ngalihnya mahantai? Imbah buka surung. Dah ai. Tapi itu tadi pang terkena binian metu. Ada nang 2 bulan kada dibari bini. Han, udah betarget ngitu. Kesian nang laki, ya Allah. Maka nang bini ni aur nitu aja nang dikucuk-kucukakan jar. Han. Kasian. Sangkal nang laki. Kada ada bata malam itu bini nitu guring, Tuhan kada ridho. Kenapa? Lakinya sangkal. Besair nang laki. Urang sabar, urang sabar. Eh, salah aku kalo. Mungkin aku disuruh Tuhan sembahyang, aku lambat. Mungkin disuruh beibadat, aku pengoler. Aku ni kada paasian lawan Tuhan. Jadi aku diulah Tuhan makhluk nang kada paasian lawan aku. Sabar ai. Ya Allah, ya Rabbi, siapa kada taat lawan laki matinya jadi babi. Mangasidah laki, mangasidah. Nang bini urang tukang anu maulud jua. Ya Allah, ya Rasul, kayapa handak maasi mun burit babisul, jar nang bini. Eh, bujur pulang lah. Nang laki ya kada habis bahan qasidah. Urang ahli mangasidah. Ya Allah, ya Muhammad, kawa ai kalo mun bagamat. Sian. Ai, berdosa tuh. Sampai mangasidah laki. Sian. Jadi tu bebinian ai, bila lakimu tu handak, uma ai. Suwung, suwung. Ih. Lakian ni dasar kaitu. Nak nyaman sarongangan. Mbah tu sudah ai ya. Kada mangganang lawan bini. Ai, agama maatur bila basatubuh lalakian manunggu dulu bebinian kaluar. Ini kada tahu muha. Nah, masih jar. Uma, nang bini ini lagi. Kada rasa. Halus kaya lombok parawit dimapa. Handak nyaman saronganan aja jua. Itu di antaranya maksudku tadi, jangan marah. Kadang-kadang kita tapancing emosi. Nah, ulahkan pang kupi, ulah saronganan jangan ini. Kita saku berdosa lawan Tuhan, ya, mungkin disuruh Tuhan mucil. Jadi Tuhan anu mentes nah, menghukum lawan kita, kita menyuruh bini, bini mucil jua. Jadi itu gin hukuman Tuhan ni kada seberapa dibanding dosa sorang. Berapa hari, berapa tahun kita kada maasi lawan Tuhan. Ini bini hanya sakali ini ja kada maasi, itu gin takananya babisul. Itu jajak kada babisul tadahulu bini minta pada laki. Saikung pulang bahasa mantiknya macam-macam. Kita baojekan nih jar. Macam-macam ya. Ada nang kita batutunggangan yuk jar nah. Aturannya lah melihat ampun laki tuh pina bangun, kada usah lagi batakun. Diguringakan kakanak nang halus tuh. Ih, nya kada tapi mau guring itu kada lawan umanya. Eh, mau. Qala ba'dul ansar. Nah, ini nih, bilanya marah segala kejahatan dilakukan, membunuh apa berataan. Ra'sul hamqi al-hiddatu wa qaiduhu al-ghadabu. kapala bungul. Artinya tu datunya bungul. Al-hiddatu, pangarasan. Asa bujur ja ampun sorang tu bungul. Kanapa? Belum tentu ampun sorang bujur, tapi dikarasinya tarus. Ya nang jar urang bahari, jahil murakkab. Jahil rumah susun batumpang. Bungulun ala bungulin fahuwa tambukun. Pangarasan. Wa qariduhu al-ghadab. Dan nang mahirit akan sifat pangarasan tadi jadi bajalan marah. Inya marah tu urang harus nurut inya, urang harus maasi inya. Wa man radiya bil jahli istaghna 'anil hilmi. Barang siapa senang dengan bungul, inya kadada sifat hilm. Wal hilmu zainun wa manfaah. Padahal sifat menahan marah itu hiasan yang indah dan sangat bermanfaat. Wal jahlu syainun wa madarrah. Sedangkan bungul itu kada bagus dan memberi mudarat. Wassukutu an jawabil ahmaq jawabuh. Bermula jangan dilawani, itulah jawaban urang nang bungul. Sukut. Bila urang pulang jua nih lah. Ada mandangari kah bungul jar, pulang. Sorang ni barana. Tambuk bangsat pulang. Barana. Di telinga di mana-mana, jangan pulang. Jadi bebinian, lalakian, jangan penyangitan. Anak ditimbai ke laut. Siapa? Saking sangitnya. Urang bahari, ya kalo, nambah maunjun. Ya kalo, bacari lawan unjunan, dapat iwak, dipanggang, imbah dipanggang, kan uyuh ni bacari. Lalu akhirnya memanggang, handak masak, kucing maambil. Dicucuknya kucing lawan panggangan. Emosi kada kawa ngontrol lagi. Jaka bagi dua lah. Cing, nyawa kapala, unda buntut. Nah. Atau mintu bagi duanya, nyawa tulang, unda daging. Nah. Tapi ngaran marah. Kita kada tarima nang ini nah dilakukan oleh kucing, nang maunjun unda, nang mamanggang unda, kucing nang maambil, hamuk. Kada terima, kada terima atau tersinggung, awal marah. Kada terima atau tersinggung, awal marah. Nang menyebabkan hilang kontrol otak dan hati. Orang kada kontrol itu kaya apa, migau, kaya apa? Migau. Turun ke batang. Insya Allah. Wallahu a'lam bissawab. Minta ampun, minta ridha. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah.